Karbi Solangdo arat aphan aphrangsi Karbi ningkan kimi lapen jutang akardom pajir-iklo. Ilitum Karbi Jutang Asong Dengkha Havar Amei kongchunbang Rongphar Sangho pen sitame penang alamthe pajirmilo. Laso along kiruidun asonsi manpo. Dak ning karong kami meme alamthe, the thini sitame jongdam ba pudam ingtung, lapen ningduk alam tame neli sitame paklang ingtung. Ning karong meme alam abangke puhelo, nelitum la Sertalin aningkan, ningkan 50 kepleng along chepate dunji aphan dun un-edetji sitame ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM sir Tuliram Ronghang sitame nelitum aphan thedung akerap nangpidun pensi nelitum kachepate angdeng along an sitame thangnat akesung keboi ave pen kedam ateng nelitum anam hirjume pen nelitum dak kachepate bangphu bangphi an sitame mesen pen nelitum ahem hum mate alanglitum ahem cherap longlo, alangliphan dak Jutang Asong Dengkha Havar pen sitame suri suri ning kangsam kachoro kardom pajir-iklo. Lapen laso along sitame ilitum Karbi Lo Charli Asong sitame Central Committee pen chenglok, dak Regional Committee Inglongpho pen chenglok, dak asong hamphang asong kepu kali, Karbi Lo Charli Asong bomlo, ta alanglitum sitame nangcherap chito dos pensi ilitum pachun unlo. Si mo hajong alangli kejong longke ruidundelo. Si ning ke-oi meme alamthe abangke alangli pen ponlo. Si Karbi ajutang ilitum pirthe adorbar along keponji, mate pirthe adorbar along kapaledun dunji ahut ilitum kachesik kachedang ahut, mo pen alangli kejongpon abangphu atum, ilitum alanglitum jongsi ba Pawan Kumar jongsi MAC kali pulote alangliphan thangnat ilitum kepuponji alamthe ave, thangnat ilitum alangphan kachudin ponji alamthe ta ave. Sitame non abangke alangli abangke ilitum 7 number Kopili constituency a MAC pinak, public representative pinak. Si alangli arpu abangke khei dhorom ajati alam chipupepin pensi alangli abangphutin aphan, asongtin aphan, ba dhorom aphan sita alangli kacherap kachito abang donai. Non abangke ilitum aphan ke nangkelangdun rem, mate ilitum ajutang aphan nangkapinremdun pu abangsi ilitum jongtung. Athe alangli anut anut along along akaningje do, lasi ilitum alangli pen face to face mate totprong pensi alangli pen chethan chi, laso alam nelitum chipuji pu alam avarsai sitame ilitum ri sitame alangli nangchetong ahe, lapen nelitum abatai batai sitame contact sitame alangli nang response ave. Alamthe abang lahelo, je chuning aningkan sitame alangli pen lakh 5 Havar Amei aphan kipi kepajir do pusi alangli anut anut aphan alangli kachethan do. Kese Central Committee aphan ta kachethan do, lapen kethe keding atum aphan ta alangli kachethan do. Lasi komat abangphu aridengsi komantu arnisi Havar Amei aphan lakh 5 alangli kipi ma, labangke nelitum la media bitung alongsi ningjelo, lasi alangli media alongsi thak nangpo. Komat aridengsi alang lakh 5 kipi ma, lapen komantu arnisi kipi ma Havar Amei aphan. Lapen non sitame nelitum Sertalin kat along kachepate dunji aphan ladak rehearsal dobom ahut sitame 1 quintal isi kipipon pidunlo mate rapdunlo pu alangli inut banghini akethe keding angno alangli ningje. La sitame media bitung along mate pini press meet along alangliphan arjungtung lapen alangli nangthak haihedeji pusi neli matha sitame, jongsi alangli pilong pulote thak nangji media along. Je komat aridengsi alangli 1 quintal isi nangkelodun ma, mate komat aridengsi kipi ma. Labangke media along pensi alangliphan arju-iklo. Labangke ningduklo, alangli pipe nelitum kachini an abangke nelitum ta charjulo, la Havar Amei along klemrappet damrappet mate la Sertalin Katalon laso celebration committee pen sitame nelitum charjulo, de MAC sahab pen ilitum aphan nangpi pajir dolo ma. Bangphutin tame pulo ave. Lasi alangli jongsi nangrap longle pulote alangli kethe keding atum along kachepamesenji aphansi alangli la-an kacherap, alangli kejongdam mate kaningje pusi nelitum abang kachepindak-i. Lasi alangliphan labangke nelitum kapinremsi kapinrem-iklo, laso dak pen pinremlo. Lapen alangli la-an abang therak nangji apotlo, ilitum Havar Amei along thangnat kacherap ave, thangnat birta ave, thangnat birta nangche-ap-e pen alangli Sertalin Katalon along abangke VVIP athengno mate ilitum kethe keding athengno abangke alangli Karbi apindeng chingthang pensi alangli aphrangsi kedo. Si alangli abang labang chetherak nangji. Jongsi ahokpet alangli aning aklong pen alangli ning kehang do, Karbi ajutang ta pirthe adorbar along padot paklangdun nang, pirthe pachini nangpo along jongsi alangli hadak kacheklangdun ateng pen jongsi alangli aning ingthirjir pulote dak nelitum kachesik kachedang mate dak havar pen kedun laso along akesung keboi sitame alangli nang birta nangche-ap nangji apotlo. Lasi alangliphan abangke nelitum abangke khei ajutang ahotur pusi pudam itum. Athe lake nangpinremdun, nangkangdekdun choi. Kedundedet kali hadak abangke alangli chepaklangdun, alangli aphi kedo ta alangli aphrang cheklangdong abangsi alangli. cheklangdunver, lasi labangke alangli, labangke chitherak ni. Lapen muhet jong same secretary ta jongponlo, ilitum arpu ave ason ilitum pupe VDC chairman sitame, Baburam Rongphar, alangli jongsi VDC chairman kali pulote alangliphan ilitum thangnat kepuponji ave, lapen sitame alangliphan ilitum chudin ponpedetji. Ita alangli arpu ke lahelo ke ente. Dak jutang asong pu lilo kaprek kaprek along pusitame alangli kecherap cheto bang donangpo. Alang dak tangka maha pidun nangpo alam ave, alangli birta kecherap nangji. Sitame non thangnat kacherap kacheto ta ave lapen birta nang kacherap ta ave, laso apotsi nelitum abangke havar amei pen sitame alanglitum aphan la banghini aphan abangke pinrem pon nangkoklo. Lasi kevang lang arni sitame alanglitum matha dak longri krehini Sar-Abe amei sita alanglitum aphan diya nangchohang nangji pu media athengno dam, lapen ningjelo, keng-op chethon pensi ilitum Sar-Abe, mate Habe atum along, horbong kangle dam ahut sitame, alanglitum aphan, banghini bala ang MAC aphan alanglitum longri committee pen chudinlo, labangke nangli chokche, athe nelitum aman kepinai, aman kethenai, Habe along, mate rong asar along nangli keng-op cheplokle pen, nangli hormai kangle dam ke, halaso abangphu aphan nangli kelang rem pate kapin, nangli honman kipi kangtungte, ka-order kangtungte pu alam nangsi chudinlo, seta bang thangnat ta mathathe lapen diya chohang he. Lasonsi alangli mathalo lake langplot. Pilo latum nangkeklemdun unpo, pilo nangklemdun thekpo. Laso abangsi alangli kematha duk, si nelitum abangke jongtung. Lapen non sitame nelitum KCS pen sitame kaningje along sitame alangli matha tahai. Je thangnat kesung ave, latum nangpasiksak un-e. Ta alangli matha nangji, lapen nelitum ke kachesik dolo, alangli Karbi arong kedamlo pulote, hadak abangke piki-ik si alangli theklongpo. Laso asai abang nelitum non iphrang kevang lang abangke, MAC Pawan Kumar jongsi dam pulote Karbi arong abangke, alangli kedam amei along ke piki-ik abang klangpo. Lasi alanglitum la-an jongsi ilitum khei chinghon duk, jutang chinghon duk, Karbi atum abangke, nelitum kaningje along abangke, kechok kechokche abang nanglitum ingsai-iknon, seta nelitum abangke ning ipung, ning siksak abang lahelo, ilitum thedung ajutang aphan alanglitum, mate Pawan Kumar nangpinremdun, Baburam Rongphar nangpinremdun abangke nelitum ning duklo, dak pen sodak pen nelitum alanglitum aphan jutang asai hempi along, KCS, chingbong lang havar amei pen abangke alang ke amei pinrempon. Kangni nangkok mate kephapon nangkok alamthe ke kaprek alamthe do-e. Jasemet sonni alamthe aphuthak si nelitum pini labangso pherangke amei abang phalo. Lasi kechengsi abangke pining labangso Karbi Jutang Asong atum pen katalonpon Riso Nimso Rong Aje KYF ingdeng phokep Sertalin labangso asengkan karchopon along nelitum ladak Jengkha havar amei ahin pen pusitame nelitum tarik 12 pen 19 an nelitum hadak Taralangso along si kachepate pen chenglok jutang apharman kachesong along nelitum hadak cherap chetodunlo. Si halabangso cherap cheto along vangdet pen abangke pini nelitum ladak havar amei pen keledun un halabangso ajakong abang penang Hamphang asong pen chenglok ladak havar angkang arlo jutang kachinghon kethe keding atum nelitum aphan nangcherap chetodun abangphu atum do. Lasi alanglitum aphan pini bangso amei pen kachoro kapajir kangtung nelitum dolo. Lasi labangso angbong pen ladak ilitum Kopili constituency angkang arlo kedo board a chairman akehai atum, jasemet pet akehai Dhonsing Dera asangho pen chenglok, board a chairman akehai Sarthe Kramsa asangho, pen anpara sitame Jengkha Municipal Board a chairman akehai Sarsing Phangcho asangho, alanglitum thedung nelitum havar amei aphan nangcherap chetodun, bangso kedo apot nelitum Karbi Jutang Asong ladak Jengkha havar amei atum ahin pen alanglitum bang atham aphan ning aklong pen bangso kurvangthu pen kachoro pajirlo. Lapen anpara sitame bangso along nangcherap chetodunthu ako Hamphang asong atum dothulang, jasemet Karbi Lammet Amei pen chenglok, ladak Kheroni Youth Front pen anpara sitame Film Society atum pen chenglok, ladak Farmers Association bangso asong atum pusitame dak nelitum havar amei atum aphan nangcherap chetodun do. Pen anpara sitame anuttin abangphu aphan nelitum amen jongpon-et un-e pusitame penang nelitum havar amei atum labangso keklem kedam along jutang apharman ansose pirthe adorbar along klang nanglang pu labangso kamatha pen jakong horang pen chenglok bidi sore labangso nangcherap chetodun apot alanglitum aphan do-an nangcherapdun atum aphan pusitame nelitum havar amei atum ahin pen bang alanglitum do-an aphan cherap, labangso kedo apot nelitum ahin pen ning kangsam akachoro kardom si pajirthulo. Pen laso angbong pen Puthot inut abangphu aphan nangcherap chetudun ning kangsamjin kedo abangphu alangli Karbi Anglong Autonomous Council along abarim EM lo, kehai Bajong Tisso pusitame ilitum aphan penang thedung isi nangkacherap chetudun ilitum aphan dolo, lasi alangliphan pusitame nelitum ahin pen ke suri suri ning kangsam kachoro akardom si pi pajirlo. Amatsi